Александр Насекин хальхи вӑхӑтри чи хӑйне евӗрлӗ, пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисенчен пӗри. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче республикӑн тава тивӗҫлӗ художникӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта юлашки ҫичӗ ҫул хушшинче ҫырнӑ ҫӗр ытла графика тата живопиҫ хайлавӗсемпе паллашма пулать. Александр Насекинӑн картинисене тӳрех палласа илме пулать. Унӑн ҫулсерен, кунсерен туптанӑ хӑйне евӗр ӳкерес меслет, уйрӑм тӗнче курӑм. Художник пултарулӑхӗнче философиллӗ символизм тӗпре темелле. Графикӑн илемлӗх мелӗсене тарӑн пӗлтерӗшлӗ, вӑрттӑн систерӳллӗ паллӑсемпе ҫыхӑнтарать Насекин. Ӳнерҫӗ Чулхула тӑрӑхӗнчи ялта ҫуралса ӳснӗ. Ачаран ӳкерме юратни, вӗҫӗмсӗр шырав, Ӳнерте тупнӑ ҫӗнӗлӗхсемпе лӑпланса ларманни, хӑйпе хӑй ҫырлахманни унӑн маҫтӑрлӑхне пӗрмай ӳстерсе пынӑ. Ун ӑшӗнче мӗнпур ӑш туйӑмсем вырнаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ытти ӳнерҫӗсенчен вӑл питӗ уйрӑлса тӑрать. Вӑл урӑхларах тӗнчене курать. Мӗншӗн тесессӗн ун ӑш туйӑмӗсен пирӗн пек ҫынсенчен урӑхларах. Мӗншӗн тесессӗн вӗт-ха эпир кӑҫта каяс тетпӗр, ҫавӑнта каятпӑр, кӑҫта курас тетпӗр, ҫавӑнта курса ҫӳретпӗр. Александр Семенович хӑйӗн ӑшӗнче пурӑнать. Александр Семенович ҫутҫанталӑк хӑйне ҫуралнӑ чухнех панӑ пултарулӑхӗпе пӗрлех шалти хӑвачӗпе, тӳсӗмлӗхӗпе, ӳркенменлӗхӗпе, малтуртӑмлӑхӗпе тӗлӗнтерет. Вӑл утса ҫӳреймест, Анчах тӗнче хӑй ӑна хирӗҫ уҫӑлса килет пек, пурнӑҫа, ҫынна юратакан чун-чӗрене хальччен никама пӗлтермен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫма май парать пек. Художник ҫапла ахаль этемӗн сисӗмӗпе ӑсӗ ҫитеймен сисене ҫитейнӗ. Урӑх тӗнчене илсе кӗрекен чӳречесем теме пулать унӑн картинисене. Хӑйӗн туртӑмне, творчество туртӑмне ҫавӑн пек вӑл меслет шыраса тупнӑ, хӑйӗн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ теме пулать. Ҫак хӑй стильне тупса, шыраса тупса. Вӑл хӑйӗн, вӑл ведь урисем утмаҫҫӗ ун, утаймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек чирӗ уна лекнӗ. Вот. Вара вӑл хӑйне хӑй ҫӑлас тесе темскер шыранӑ. Мӗнле пурӑнас вӗт, мӗнле пурӑнмалла? Вара ҫавӑн пек ӳкерме пуҫланӑ вӑл хуллен майӗпе. И ӑнланса илнӗ, ҫак ун тӗнчи хӑйӗн тӗнчине йӗркелеме тапранса кайнӑ. Художник пултарулӑхне ӳнер тӗнчинче анчах мар, влаҫрисем те пӗлни, хисеплени савӑнтарать. Ку курава та Олег Николаев республика Пуҫлӑхӗпе Анатолий Аксаков Патшалӑх Думин депутачӗ сумлӑ хӑнасемпе килчӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫывӑх вӑхӑтра Александр Насекинӑн альбомне кӑларса куракан патне ҫитересси пирки каларӗ. Ӳнерҫӗн хайлавӗсем иртнӗ ӗмӗр вӗҫнелли ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗнчех ҫамрӑксене кӑсӑклантарса янӑччӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пирвайхи экспозици 92-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Унтанпа унӑн ӑсталӑхӗн ӳсӗмне Шупашкарпа Мускавра, Раҫҫейри ытти хуласенче уҫӑлнӑ уйрӑм куравсенче кӑна мар, Европӑри нумай хулара интересленсе сӑнаҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсем ытти художниксенчен питӗ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ӑна никампа та пӑтраштарма май килмест. Тӗрӗс калаҫҫӗ искусствоведсем те, унӑн ӗҫӗ айӗнче ал та пусмалла мар. Вӑл тӳрех паллӑ Александр Насекин ӗҫӗ пулни. Пирӗншӗн питӗ паха чӑваш ҫӗрӗ ҫак таланта аталанма пулӑшни. Александр Насекин куравне «Ҫул» тесе ят панӑ. Хайлавсенче, паллах ӗнтӗ, унӑн аталану сукмакӗсем. Автор куракана та ҫав картлашкапа ҫавӑтса хӑпартать. Кашни художникӗн хӑйӗн тӗнчи йӗркелес вӗт. Вара вӑл тӗнчене ыттисем хӑнана кӗрме пултараҫҫӗ. Вот. Вара вӑл хӑнана килме питӗ интереслӗ, питӗ ну, тем те пулин хӑйӗн хуна валли туянма, тупма пулать. пулать. Вот, а он Сашӑн тӗлӗнмелле ҫам пек ен, вот психологи, ҫын психологи енӗ вот. Унта вот ҫам пеккине курӑнманнине вот тупайратпӑр. Ҫавӑнпа та камӑн курас килет, курман япаласене вот хамӑр мӗнлине вот килсен курма пулать. Ҫакна хушса калар, 2011 ҫулта Александр Насекин Пӗтӗм тӗнчери пултарулӑх форумӗнче Гран-при илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей художникӗсен союзӗ тата Миротворец фонд музей ӑна ылтӑн медальсемпе чысланӑ. Курав ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.